Frases de Antonio Machado, una filosofía de vida única. Este autor español, famoso por sus poemarios, dejó grandes reflexiones como legado. Los pensamientos y frases de Antonio Machado han quedado como un legado para la humanidad. Este dramaturgo y poeta español, miembro del movimiento literario denominado la Generación del 98, se inició en la corriente modernista para luego transformarse en una lírica con contenido simbólico y filosófico. Sus obras están entre las más importantes de la literatura en castellano, y viendo la claridad de pensamiento del autor es fácil intuir por qué. Entre sus escritos destacan Soledades, Campos de Castilla y Nuevas Canciones, y en estos libros, como en el resto de sus obras, aparecen matices llenos de reflexiones humanistas y un destacable compromiso cívico. Las frases de Antonio Machado reflejan un sentimiento patriótico de un país en crisis y compromiso humano. Las frases más recordadas de Antonio Machado. Para conocer el pensamiento de este poeta y dramaturgo, hemos preparado una recopilación de las mejores frases de Antonio Machado sobre diversos matices de su vida. En el corazón tenía la espina de una pasión. Logré arrancármela un día, ya no siento el corazón. Para dialogar, preguntad primero, después, escuchad. Todo lo que se ignora, se desprecia. Tengo a mis amigos en mi soledad, cuando estoy con ellos, que lejos están. Todo necio confunde valor y precio. Despacito y buena letra, que el hacer las cosas bien, importa más que el hacerlas. Aprende a dudar y acabarás dudando de tu propia duda, de este modo premia Dios al escéptico y al creyente. Si es bueno vivir, todavía es mejor soñar, y lo mejor de todo, despertar. Hoy es siempre todavía. Benevolencia no quiere decir tolerancia de lo ruin, o conformidad con lo inepto, sino voluntad de bien. Hombres de España, ni el pasado ha muerto ni está el mañana, ni el ayer, escrito. Poned atención, un corazón solitario no es un corazón. La verdad es lo que es, y sigue siendo verdad aunque se piense al revés. Hay dos clases de hombres, los que viven hablando de las virtudes y los que se limitan a tenerlas. Dicen que el hombre no es hombre mientras no oye su nombre de labios de una mujer. La muerte es algo que no debemos temer porque, mientras somos, la muerte no es y cuando la muerte es, nosotros no somos. Después de la verdad nada hay tan bello como la ficción. Ayudadme a comprender lo que os digo y os lo explicaré mejor. Es propio de hombres de cabezas medianas embestir contra todo aquello que no les cabe en la cabeza. En España, de cada 10 cabezas, 9 embisten y una piensa. En política solo triunfa quien pone la vela donde sopla el aire, jamás quien pretende que sople el aire donde pone la vela. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Por mucho que un hombre valga, nunca tendrá valor más alto que el de ser hombre. Los conceptos son de todos y se nos imponen desde fuera, las intuiciones siempre son nuestras. Tu verdad, no, la verdad y ven conmigo a buscarla.
La tuya, guárdatela. Sin el tiempo, esa invención de Satanás, el mundo perdería la angustia de la espera y el consuelo de la esperanza. ¿Dijiste media verdad? Dirán que mientes 2 veces si dices la otra mitad. Huid de escenarios, púlpitos, plataformas y pedestales. Nunca perdáis contacto con el suelo, porque sólo así tendréis una idea aproximada de vuestra estatura. Nuestras horas son minutos cuando esperamos saber, y siglos cuando sabemos lo que se puede aprender. En cuestiones de cultura y de saber, solo se pierde lo que se guarda, solo se gana lo que se da. Peor que ver la realidad negra, es el no verla. Dichoso el que olvida el porqué del viaje y, en la estrella, en la flor, en el celaje deja su alma prendida. Juzgarnos o corregirnos supone aplicar la medida ajena al paño propio. El hombre es por natura la bestia paradójica, un animal absurdo que necesita lógica. De cada 10 cabezas, 9 embisten y una piensa. Ni vale nada el fruto cogido sin sazón, ni aunque te elogie un bruto ha de tener razón. Desdeño las romanzas de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguirme paro las voces de los ecos, y escucho solamente, entre las voces, una. ¿Dices que nada se crea? Alfarero, a tus cacharros. Haz tu copa y no te importes si no puede hacer barro. No te fíes de las palabras, en esta vida encontrarás a muchas personas que viven mal y hablan bien. Los ojos porque suspiras, sábelo bien, los ojos en que te miras son ojos porque te ven. Siempre que trato con hombres del campo pienso en lo mucho que ellos saben y nosotros ignoramos, y en lo poco que a ellos importa conocer cuánto nosotros sabemos. En mi soledad he visto cosas muy claras que no son verdad. En preguntar lo que sabes, el tiempo no has de perder. Y a preguntas sin respuesta, ¿quién te podrá responder? Nadie debe asustarse de lo que piensa, aunque su pensar aparezca en pugna con las leyes más elementales de la lógica. Nuestro español bosteza. En la desesperanza y en la melancolía de tu recuerdo, Soria, mi corazón se abreva. Nadie sabe ya lo que se sabe, aunque sepamos todos que lo que de todo hay quien sepa. La mano del piadoso nos quita siempre honor, mas nunca ofende al darnos su mano el lidiador. Puestos a elegir entre la verdad y el placer de buscarla, elegiríamos lo segundo. La alegría consiste en tener salud y la mollera vacía. La carencia de vicios añade muy poco a la virtud. Más busca en tu espejo al otro. Nuestras horas son minutos cuando esperamos saber, y siglos cuando sabemos lo que se puede aprender. Moneda que está en la mano, tal vez se deba guardar. La monedita del alma se pierde si no se da. Uno de los remedios más eficaces para que las cosas no cambien nunca por dentro es renovarlas constantemente por fuera.
de lo que llaman los hombres virtud, justicia y bondad, una mitad es envidia, y la otra no es caridad. En el análisis psicológico de las grandes traiciones encontraréis siempre la mentecatez de Judas Iscariote. Luz del alma, luz divina, faro, antorcha, estrella, sol. Un hombre a tientas camina, lleva a la espalda un farol. Los que están siempre de vuelta de todo son los que nunca han ido a ninguna parte. Virtud es la alegría que alivia el corazón más grave y desarruga el ceño de Catón. En caso de vida o muerte se debe estar con el más prójimo. Converso con el hombre que siempre va conmigo. Quien habla solo, espera hablar con Dios un día. La zona más rica de nuestras almas, desde luego la más extensa, es aquella que suele estar vedada al conocimiento por nuestro amor propio. El cine, ese invento del demonio. Españolito que vienes al mundo te guarde Dios, una de las dos Españas ha de helarte el corazón. Yo he visto garras fieras en las pulidas manos, conozco grajos mélicos y líricos marranos. El más truán se lleva la mano al corazón, y el bruto más espeso se carga de razón. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar, pasar haciendo caminos, caminos sobre la mar. Es el mejor de los buenos quien sabe que en esta vida todo es cuestión de medida, un poco más, algo menos. El bueno es el que guarda, cual venta del camino, para el sediento el agua, para el borracho el vino. Cuando nos vimos por primera vez, no hicimos sino recordarnos. Aunque te parezca absurdo, yo he llorado cuando tuve conciencia de mi amor hacia ti, por no haberte querido toda la vida. En España lo mejor es el pueblo. Siempre ha sido lo mismo. Al andar se hace el camino, y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. En los trances duros, los señoritos invocan la patria y la venden, el pueblo no la nombra siquiera, pero la compra con su sangre y la salva. Ya hay un español que quiere vivir y a vivir empieza, entre una España que muere y otra España que bosteza. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Esa España inferior que ora y bosteza, vieja y tahúr, zaragatera y triste, esa España inferior que ora y embiste, cuando se digna usar de la cabeza. Estos días azules y este sol de la infancia. Todas las ciudades tienen su encanto, Granada el suyo y el de todas las demás. La España de charanga y pandereta, cerrado y sacristía, devota de Frascuelo y de María, de espíritu burlón y de alma quieta, ha de tener su mármol y su día, su infalible mañana y su poeta. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Caminante no hay camino, sino estelas en la mar. ¿Soy clásico o romántico? No sé. Dejar quisiera mi verso como deja el capitán su espada. La muerte de mi mujer dejó mi espíritu desgarrado.
Mi mujer era una criatura angelical cegada por la muerte cruelmente. Señor, ya me arrancaste lo que yo más quería. Oye otra vez, Dios mío, mi corazón clamar. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno. Con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. El hada más joven me llevó en sus brazos a la alegre fiesta que en la plaza ardía. Algo inmortal hay en nosotros que quisiera morir con lo que muere. Mi corazón espera también, hacia la luz y hacia la vida, otro milagro de la primavera. Dice la esperanza, un día la verás, si bien esperas. Espero que estos consejos te hagan reflexionar y te sean útiles en la vida. Si te ha gustado este contenido, no dudes en darle like y suscribirte al canal Frases que Transforman, donde encontrarás más material importante como este. Saludos.